Buenos días a todos. El día de hoy, mi grupo y yo les vamos a dar una pequeña charla sobre el bruxismo. Mi nombre es María Fernanda Flores y a continuación les voy a explicar sobre la tabla de contenidos. Hoy día vamos a ver qué es la definición, tipos, causas, posibles tratamientos y sobre la prevención. ¿Qué es el bruxismo? El bruxismo dental comúnmente se reconoce como el apretar y el rechinar de dientes. Este puede causar dolor en ellos y a su Yo les hablaré de los tipos de bruxismo. ¿Se conocen? Es tipo de bruxismo de frotamiento. Bueno, yo le voy a hablar sobre las causas. Las causas son el estrés, la ansiedad, los medicamentos y otras sustancias y los familiares con bruxismo. Bueno, ahora voy a presentar los posibles tratamientos del bruxismo. Tenemos la férula de descarga, que se trata de una prótesis ajustada a la dentadura del paciente que se debe colocarse durante las horas del sueño, cuya función es intentar relajar la mandíbula y para que reconozca la articulación. Tenemos la prevención también, que es intentar mantener la mandíbula relajada. En esa oportunidad todos nosotros hemos preparado una dinámica para todos ustedes. Se va a escoger al azar un número y a cada uno le va a tocar responder una pregunta. Vamos a empezar con la mamá de María Fernanda. Sí. Okay. A ver, es la pregunta número 1 y la pregunta es mencionar dos tipos de bruxismo. A ver, según lo que he entendido y he escuchado de la exposición, entiendo que hay dos tipos de bruxismo, que es el céntrico y de frotamiento. Okay. Muy bien. Ahora vamos a seguir con la mamá de Johnny. Sí, estoy lista, preparada. A ver, la pregunta es el número 3 y la pregunta es ¿cuál es la función de una férula? El odontólogo recomienda la férula para relajar los músculos de la cara, para que no exista esta frotación entre los dientes. Sí, está bien. Ok, gracias. Seguimos con Isabel. A ver, es la pregunta. Es la pregunta número 4, que es ¿cuáles son los posibles tratamientos? Bueno, buenos días ante todo. Bueno, un tratamiento son usar una férula o un tratamiento de ortodoncia. Okay. Y bueno, por último queda ¿cómo se conoce el bruxismo comúnmente para Nicole? El bruxismo normalmente se le dice rechinar o apretar los dientes, o incluso mandíbula tensa, he visto que le dicen. Ok, muchas gracias por su atención y espero haya sido de su agrado nuestra pequeña charla. Muy interesante la charla. Muy interesante esta exposición. Felicitaciones. Gracias. Súper bonita la charla.